Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce flash d'information. Comme vous le savez, le Burkina Faso traverse une crise sécuritaire profonde. Face à ce péril, le gouvernement ne peut agir seul. C'est toute la nation qui doit se lever et dans cette lutte, la presse a un rôle fondamental, a déclaré le ministre en charge de la communication, Pengdewende Gilbert Ouedraogo. Il s'est exprimé ainsi hier face aux responsables des médias dans le cadre d'un échange constructif. Cette rencontre visait à renforcer le dialogue avec les autorités pour un meilleur partage d'informations et sensibiliser aux risques liés à la diffusion de données sensibles. Il a encouragé la production de contenus valorisant la résilience des populations, le travail des FDS et des VDP et les efforts de construction sociale, tout en insistant sur la nécessité d'une couverture médiatique éthique et responsable des crises. Le président de la Commission nationale de l'AES, Bassolma Bazié, a vivement critiqué les Burkinabés vivant à l'étranger qui dénigrent la gestion du pays lors d'une conférence publique de l'Alliance des États du Sahel tenue à Bobo-Dioulasso hier. Il a estimé que ses compatriotes devraient plutôt se concentrer sur les activistes qui attaquent le Burkina Faso. Selon lui, des mesures devraient être envisagées pour retirer la nationalité à ceux qui, réfugiés à l'étranger, passent leur temps à ternir l'image du pays et de ses dirigeants. Il a affirmé que l'on ne peut traîner dans la boue l'image de son pays tout en méritant sa nationalité, appelant donc les Burkinabés vivant à l'étranger à s'organiser pour gérer ces individus. Le ministre de l'Économie, des Finances et de la Prospective, Dr Aboubakar Nakanabo, a reçu hier en audience une délégation de la Banque ouest-africaine de développement, BOAD, conduite par Ambroise Kafando, directeur du département stratégie et études. Les discussions ont porté sur l'élaboration d'une nouvelle stratégie de coopération pays entre la BOAD et le Burkina Faso, couvrant une période de 5 ans. Cette stratégie vise à structurer la programmation financière de la banque afin de mieux planifier ses interventions dans les pays membres en cohérence avec les priorités nationales. Le ministre Aboubakar Nakanabo a salué cette initiative et a exprimé sa satisfaction quant aux efforts constants déployés par la BOAD pour accompagner les États de l'Union. À Bobo Dioulasso, plus d'une centaine de personnes sanctionnées pour infraction au code de la route ont été réquisitionnées ce mardi par les polices municipales et nationales de Bobo Dioulasso pour effectuer des travaux d'intérêt communautaire. Elles ont été mises à contribution pour le curage de caniveaux dans le cadre de la lutte contre l'incivisme routier, a constaté l'agence d'information du Burkina Faso, AIB. L'opération s'est déroulée sur le boulevard de l'Indépendance à proximité sur le boulevard de l'Indépendance, pardon, où les contrevenants ont été mobilisés pour nettoyer les caniveaux. Ils ont été équipés de pelles, de pioches, de gilets et de brouettes. Ils ont été encadrés par les forces de l'ordre tout au long de l'activité. Par ailleurs, plusieurs engins ont été saisis au cours de cette opération de contrôle et de répression. Ce flash info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Tout de suite, le flash en mooré avec Solange Sawadogo. Au revoir. I fani yibe wo Savan TV get ba tɩ sũ ne tõndo d paame la wakat kãngã sẽn yaa d kiba koeesa ne moora wakat pʋgẽ d na n sɩnga d kiba koeesa ne zaam darã sɛk sẽn zĩnd zaam wotone tɩ yaa ministr la ninga sẽn geta kiba yaa kũun yelle a Gilbert Ouedraogo bãmb n sõse ne kiba kɩtba rot taoor dãmb wotone dɩl zaam darã b sẽn zĩnd ne taaba b sõsga ne taaba wotone wã tɩ d sã n na n tik ne ministrã b wilgame tɩ yaa sẽn date tɩ kiba kɩtbã b ne goog neerã tʋm ne taaba kiba yaa wɛɛngẽ tẽngã fãagr yĩnga bal goog neerã a pa tõe n tʋma yembr ye. Ministrã wilgame tɩ kiba yaa kũune a tara yõod wʋsgo a tõe n sõnga tẽngã n yiisa zu-loees pʋgẽ a tõe n me leb n kenge tẽn-gãanbã n dãmba pelse b maoorã pʋgẽ VDP rãmbã la nin-buiidã fãa yelle pelse b yeelame tɩ kibra kũune a sã n zemse a kõta raoodo a fãagda yõya a kõ tɩ pa zemsme a yaa bũmb sẽn tõe n sãam daood wotone la a leb n sãame basem yam dɩl ministrã wilgame tɩ bãmb pa yeele tɩ b sã n wa yã sɩdã b ra togse la b tʋme sẽn na n naf tẽngã tɩ rẽ yõod n yɩɩde dille b paasame tɩ kiba kɩtba tʋʋma sẽn yãagd tẽngã a yaa pa sɩng mosã ye la b kell n kẽng botone dille b yeelame tɩ bãmb miime tɩ kiba kɩtbã b tara zu-loeese la bãmb me n na n maana b sẽn tõe tɛka n yãag bãmba. A yeesa taoor soab Burkina Faso kaane sẽn yaa Basolma Bazie wã sẽn tũ ne sõsga bãmb sẽn zĩnd Bobo Dioulasso tẽngẽ wã wotone. A yɛɛsa tɩ me sõsg woto yɩ wakato b sẽn zẽk koɛɛ wotone n na n wɩde Burkina Faso koamba wotone sẽn be zãma n zemse kẽer sẽn yãk b yam wotone n sãbsd tẽngã zãabã sẽn yaa sab wotone wã. B yeelame tɩ b saam-bi taasã wotone wã b togame n wilg bala tɩ b sũy pa noom neb ye. B yeelame tɩ neb ninsbã sẽn kell n be réseaux sociaux rãmbã zutã b boond b rãmb tɩ activiste rãmbã tɩ yaa Burkina Faso la b raasda la b sãbsd la b tʋʋd la b paoodẽ wã. Ade saam-biisã sẽn be be yaa saam-bi tɩlsã ra togame n wɩk b meng ne nin-bãmba wotone ne wilg b ba tɩ b tʋʋmã pa zemse la b ra lebg n be be wotone tɩ goos nera la nin-buiidã be Burkina Faso kaane n nidgd pãnga tɩ bãmb toole n dat n sãam b raoode. Bãmb gesg pʋgẽ menga b tog n dɩka na kẽndr wotone tɩ nin-bãmbã buudã b tõog n deeg b tẽng n biilmã seb wotone. Dille b leb n paasa wotone n bala tɩ fo pa tõe n yaa tẽngã biiga la f yaool n tɩ be fẽn bee wotone n date n dẽgem Burkina Faso n yaool n kelle n dat n yaa tẽngã bii ye. Dell yã wã yaa bãmb me tagsgo la b yãabo tɩ b rɩk n pʋɩ. Adi na n wilga yãmba tɩ BOAD rãmba bãmb yẽlg n penega Burkina Faso rãmb wotone yaa zaam n daar woto la ministr la ninga sẽn geta arzɛka la na yidg n kẽng taoor wɛɛngẽ wã, Docteur Aboubacar Nacanabo. Bãmb deege Banque Ouest Africaine de Développement sẽn kʋʋ koɛɛg n boond tɩ BOAD wã b taoor sab ne poorẽ dãmb wotone. Dɩl b sõsa ne taaba n gese bãmb me sẽn tõe n maan to-to n yã Burkina Faso wotone yʋʋmã nu tʋʋm pʋgẽ. Dɩl fãa yaa na yɩlẽ tɩ b na n taaba n gubg n gili tɩ b bãnge Burkina Faso rãmb tʋlsmã sẽn yaa saba b sẽn tõe n sõng bal bal to-to tʋlsmã b raabã sẽn to yɩɩda sẽn yaa to-to la b sẽn na n sɩng zĩ ninga n baas zĩ ninga tɩ rẽ sõmd me yɩɩde. Yel kell n yɩ wakat me ministrã sẽn kell n wilg bala tɩ bãmb daab fãa yaa sõngrã yẽ la b ratame tɩ b modge waoor pʋgẽ la b sõngẽ sõng ninga sẽn na n naf Burkina Faso wã. D baas ne Bobo tẽngã kiba rem saam-biisi tɩ sor zug kẽna wɛɛngẽ sẽn kẽnd b tɩ pa tũud soaya la b tʋmd sẽn pa sakrã ad yaa wen-vɩɩsã a naasã fãa la b sɩbgd nin-kãensã wotone tɩ Bobo Dioulasso soolmẽ wã rũnã yibeoogã wotone police municipal la b yalsa nabi-zut wotone n yõg nebã n na n kẽes b tʋʋmã pʋg wotone. Ad yaa ko-zot soe la b kɩte tɩ b kell n yẽ wotone n vaasgda la rẽgda fãa woto n na n wilg b tẽng n bɩ tɩllem sẽn tog n yaa saba. Dɩl b wilgame tɩ yaa sẽn na n yɩlẽ tɩ ned fãa sã n kẽnda a tũ soɛɛ zuga sẽn gom nebã sabã n yet tɩ b maana sabã la b zãag b yet tɩ b ra maana ye. Dɩl yaa zĩiga sẽn kell n pa zãn ne saramaya gaara wotone ko-zot sor sẽn be beene la b tigs nin-bãmbã wotone n kõ b tʋʋm teedo bur wedse pĩngaas rãmba zẽng sẽn pa rẽnda tɩ b na n kelle n kõdga wotone la b wʋgsgda fãa gill kɛpe montã wɩsgme la b yõg n deege la tʋʋm kãngã me d miame tɩ pa Bobo a yembre Burkina Faso tẽms wʋsg pʋgẽ fãa b ket n be na kẽndr zug wotone b sã n wa ning b tɩ b tʋmd wã me tɩ tẽngãan bãan dãmb karg n gubgame sẽn na n yɩl n ba tɩ b sake la b tũ. Y barka tɩ a kibay nins sẽn da be nusẽ la woto wẽnd sakr poore wakat sẽn wate d ye paamda taab ne kibay taaba.